Bhagavad Gita's 5th chapter, and then some discussion. 今日はチャンティングと、それからバガバダギータの第5章をやりますね。その後ちょっと話し合いをしましょう。When things calm down a little bit. Hare Krishna, Hare Okay. You have a melody you'd like to chant? Tonight we're fortunate to have Prem Rasanarva. Prem Rasarnava. Prem Rasanarva Prabhu. Originally from Argentina. And living in Belgium. At the temple there, and he has a prasadam business. We had lunch together today, and he told me all about it. Yeah, I'm thinking it would work here. It really works a lot. Makes offices. Maybe he could create it here. He and his wife are the founders of this prasadam distribution system and within 3 years' time it's become very successful in Belgium and what Brussels. In Brussels. ベルギーのブラッサルっていうところでね、そのプリサーダムの配るのをやってるんですけど、お弁当を作って配ってるんですね。で、そのお弁当は、なんだっけ、ベジタリアンじゃなくて、ビーガンのね、ビーガンのそのお弁当で、それを配るのをその奥さんと2人で始めたんですけれども、この3年間でもう何倍にも何十倍にも大きくなった、そういうビジネスをしているそうです。So they're not only able to support their life, でそうやって自分の生計も立てることができますし、they support the temple. お寺の生計も立てることができます、そのビジネスによって。And the devotees working there. でそこでディボティが働いて、and all the prasadam that's just distributed at the temple as well. そのお寺でね、配ることもできるんですね。Which is all because of devotees. Just because of devotees. But in 3 years' time, I mean, it's pretty amazing. Usually it takes food businesses years just to break even. で、その食べ物のそのレストラン関係のビジネスっていうのはね、もう本当にトントンになるまででも、もう何年間もかかるはずなんだけど、3年間でものすごい大きな飛躍を遂げました。お願いします。で、その彼が今日はキルタンをリードしてくださいます。Need to sing? Please. Hare. Krishna Krishna Hare Hare Rama Hare Rama. I can't play like you. Rama Rama I can fake it. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Want me to take them down? No, I want you to play the harmonium. Oh, no, but do you want, if you want to? Um, I didn't know how long you wanted, so I did. yeah, I want to chant a little longer. All right. Maybe I'll look at my list here. I have one second. Do you know this melody? Hare Krishna, Krishna. What is the second melody? Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Is that good to register for you? Yeah, Okay. but I can't remember. Can you sing it? Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Okay. Oh, okay. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama.
楽しかった。So tonight we're reading again the 5th chapter of Bhagavad Gita. 今日はバガバダギーターの5章をまた読みましょう。Verse by verse, first in English, then in Japanese. で、最初に節を一つ一つ最初に英語、それから日本語で言ってください。I think we have some kirtaniyas in the background here. You both do kirtan? Yeah. I could hear you singing and I could see him like he knows how to play the drum. Yes. Where are you from? India. I know, but like, do you live in Japan? Yeah. Phenomenal. Oh, phenomenal. You come here often? Yeah. Do you ever sing bhajans here or kirtan? Yeah, sometimes. Yeah. Nice. Well, welcome. I'm just visiting, passing through. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 And Hayashi Zaki-san is back here tonight as well. 林崎さんも来ていらっしゃいますね。 After a long day at work. 一生懸命一日中働いた後にご苦労様です。
So text 1, chapter 5. 第 Arjuna, 5章の1節からです。Arjuna said, "O Krishna, first of all, you asked me to renounce work, and then again you recommend work with devotion. Now will you kindly tell me definitely which of the two is more beneficial?" 第1節、アルジュナ言う。はじめにあなたは行為を離れよと言われ、また再び献身奉仕として行為せよと勧められる。どちらが本当に尊く有益なのか、今ここで明確にお示しください。2. The personality of Godhead replied, "The renunciation of work and work in devotion are both good for liberation, but of the two, work in devotional service is better than renunciation of work." 第2節、バガバン答える。仕事の放棄も献身奉仕の活動も共に人を下脱へと導く。だがこの2つのうちでは献身奉仕の方が勝っている。3. One who neither hates nor desires the fruits of his activities is known to be always renounced. Such a person, free from all dualities, easily overcomes material bondage and is completely liberated, O mighty armed Arjuna. 第3節、仕事の結果に欲望も権威も抱かぬ人は常に利欲、放棄を行じているのだ。勇者アルジュナよ、彼はあらゆる二元相対を超えて容易に物質の鎖を断ち完全な自由を得る。4. Only the ignorant speak of devotional service, karma yoga, as being different from the analytical study of the material world, Sankhya. Those who actually are learned say that he who applies himself well to one of these two paths achieves the results of both. 第4節、愚か者は献身奉仕カルマヨーガを物質界の分析研究とは別なものだという。だが一方の道を極めた人は双方の成果を得る。5. One who knows that the position reached by means of analytical study can also be obtained by devotional service, and who therefore sees analytical study and devotional service to be on the same level, sees things as they are. 第5節、三挙による利欲を通じて至る境地には献身奉仕の活動によっても到達する。この2つの道が同じであることを知る人は物事の実相を了解した賢者である。6. Merely renouncing all activities, yet not engaging in devotional service of the Lord, cannot make one happy. But a thoughtful person engaged in devotional service can achieve the supreme without delay. 第6節、主への献身奉仕をすることなく、ただ仕事を放棄する人は不幸である。献身奉仕によって清められた聖者は速やかに至上主のもとへ至る。7. One who works in devotion, who is a pure soul, and who controls his mind and senses, is dear to everyone, and everyone is dear to him. Though always working, such a man is never entangled. 第7節、献身奉仕する人の魂は清らかで、心と感覚は投与され、すべての生物を愛し、また愛される。彼は絶え間なく働いていても、決して彼らの行為に縛られることはない。Text 8 and 9. A person in the divine consciousness, although engaged in seeing, hearing, touching, smelling, eating, moving about, sleeping, and breathing, always knows within himself that he actually does nothing at all. Because while speaking, evacuating, receiving, or opening or closing the eyes, he always knows that only the material senses are engaged with their objects, and that he is aloof from them. 第8、9節、神聖意識の人は見る、聞く、触れる、嗅ぐ、食う、動く、眠る、呼吸などをしていても、内心では私は全く何もしていないと知る。話すときも排泄したり、取ったり、目を開け閉じするときも、五感がその対象と作用しているのみと知って、彼は常に超然としているのだ。
Text 10. One who performs his duty without attachment, surrendering the results unto the Supreme Lord, is unaffected by sinful action, as the lotus leaf is untouched by water. 第10節、執着心を捨てて義務を行い、その結果を至上主に献ずる人は、蓮の葉が水に濡れないように、あらゆる罪を弾いて寄せつけない。11. The yogis, abandoning attachment, act with body, mind, and intelligence, even with the senses, only for the purpose of purification. 第11節、ヨガを行ずる人は、すべての執着を捨て、体と心と知性と感覚を用いて、さまざまに活動し仕事をする。ただ浄化のためだけに。12. The steadily devoted soul attains unadulterated peace because he offers the results of all his activities to me, whereas a person who is not in union with the divine, who is greedy for the fruits of his labor, becomes entangled. 第12節、不動の献身の魂は、全行為の結果を私に備えて、純粋、昇進の平安境に達する。精神、神との関わりなき人は、働きの報酬を渇望して、自らの行為に縛られ、絶えず不安である。13. When the embodied living being controls his nature and mentally renounces all actions, he resides happily in the city of 9 gates, the material body, neither working nor causing work to be done. 第13節、肉体をまとった魂が自然性を支配し、諸々の活動に対して無執着なら、彼は働くことも働かせることもなく、苦悶の町、肉体にいとも楽しく住んでいる。14. The embodied spirit, master of the city of his body, does not create activities, nor does he induce people to act, nor does he create the fruits of action. All this is enacted by the modes of material nature. 第14節、肉体の町に住む主人公は行為しない。また人々に行為させることもない。故に行為の結果を生むこともない。活動はすべて物質界の性質が演ずるのだ。15. Nor does the Supreme Lord assume anyone's sinful or pious activities. Embodied beings, however, are bewildered because of the ignorance which covers their real knowledge. 第15節、罪深い行いをする人もあり、また徳高き良き行いをする人もあるが、至上主はそのどちらの責任も負わない。だが生物は無知のため惑い苦しむ。16. When, however, one is enlightened with the knowledge by which omniscience is destroyed, then his knowledge reveals everything, as the sun lights up everything in the daytime. 第16節、もし真知によって無知の闇を打ち破り、大光明の中に入ったならば、今までの疑問はすべて氷解する。真昼の太陽のもと、万物が明らかなように。17. When one's intelligence, mind, faith, and refuge are all fixed in the Supreme, then one becomes fully cleansed of misgivings through complete knowledge, and thus proceeds straight on the path of liberation. 第17節、知性と心を至上主に固定して不動となし、主を全く信頼して保護所としたとき、人はその完全な知識により、すべての疑惑を拭い去って、下脱への道をまっすぐに進んでいくのだ。18. The humble sage, by virtue of true knowledge, sees with equal vision a learned and gentle Brahmana, a cow, an elephant, a dog, and a dog-eater, outcast. 第18節、真理を学んだ聖者は、誠に謙遜の美徳を備えている。ブラフマナも牛も象も犬も犬食い先民も彼は差別なく平等に見ている。Those whose minds are established in sameness and equanimity
have already conquered the conditions of birth and death. They are flawless like Brahman, and thus they are already situated in Brahman. 第19節、万象を平等に見て、常に心平静な人はすでに生死、臨天を克服している。彼はブラフマンのように円満無欠だ。すでにブラフマンの中に位置されているのだ。20. A person who neither rejoices upon achieving something pleasant nor laments upon obtaining something unpleasant, who is self-intelligent, who is unbewildered, and who knows the science of God is already situated in transcendence. 第20節、自己を悟った人は愉快な物事を得ても喜ばず、不愉快な事物にあっても悲しまない。その人は不動心と神の知識を持ち、すでに二元相対性を超越している。21. Such a liberated person is not attracted to material sense pleasure, but is always in trance, enjoying the pleasure within. In this way, the self-realized person enjoys unlimited happiness, for he concentrates on the Supreme. 第21節、下脱した人は感覚の喜びや外物外のものに関心なく、常に内なる楽しみに浸っている。このように自己実現の人は心を至上主に集中して限りなき幸福を永遠に味わっている。22. An intelligent person does not take part in the sources of misery, which are due to contact with the material senses. O son of Kunti, such pleasures have a beginning and an end, and so the wise man does not delight in them. 第22節、クンティの子よ、感覚の快楽は一時的なもので、終わった後必ず悲苦が生じるように、各者は決してこの悲苦の源泉に近づかない。賢者は決してこのような快楽を喜ばない。523. Before giving up the present body, if one is able to tolerate the urges of the material senses and check the force of desire and anger, he is well situated and is happy in this world. 第23節、もし人が肉体を脱ぎ捨てる以前に、五感による感覚の衝動に耐えて、欲情と怒りの力を抑制し得たなら、その容疑は現世においても幸福である。Actually, in the Sanskrit, Krishna calls the yogi Narasuki. ここでサンスクリット語でこのヨギのことをナロスキというふうに、サンスクリット語で言っていま He's す。 a happy man. それはハッピーマン、幸せな人という意味ですね。24. 24節。One whose happiness is within, who is active and rejoices within, and whose aim is inward, is always the perfect mystic, is actually the perfect mystic. He is liberated in the Supreme, and ultimately he attains the Supreme. 第24節。完全なるヨギは内なる幸福を味わい、内なる世界で活動し、喜び、楽しむ。内に興味を持つその人こそ下脱を得、最高の境地に達する。25. Those who are beyond the dualities that arise from doubt, whose minds are engaged within, who are always busy working for the welfare of all living beings, and who are free from all sins, achieve liberation in the Supreme. 第25節。二元相対を超えて内なる喜びにあふれ、あらゆる罪と疑惑を打ち払って生物すべての向上のために働く人は最高の境地への下脱に達する。26. Those who are free from anger and all material desires, and who are self-realized, self-disciplined, and constantly endeavoring for perfection, are assured of liberation in the Supreme in the very near future. 第26節。怒りと物欲、肉欲を放下した人々、自己の本性を知って収容に努め、自己実現に向かって常に努力する人々は、最高の境地への間もない下脱が保証されている。27 and 28. Shutting out all external sense objects, keeping the eyes and vision concentrated between the two eyebrows,
suspending the inward and outward breaths within the nostrils, and thus controlling the mind, senses, and intelligence. The transcendentalist, aiming at liberation, becomes free from desire, fear, and anger. One who is always in this state is certainly liberated. 第27、28節。感覚を下界の事物から遮り、視力を眉間に集中して、吸気と呼気を鼻孔の中に留め、こうして心と感覚と知性を支配し、下脱を目指す超越主義者は、欲望と怒りと恐れから自由になる。常にこのような境地にある人は間違いなく下脱しているのだ。Text 29, the conclusion of the chapter and the last verse. 29節はこの章の結論であり最後の節です。A person in full consciousness of me, knowing me to be the ultimate beneficiary of all sacrifices and austerities, the supreme lord of all planets and demigods, and the benefactor and well-wisher of all living entities, attains peace from the pangs of material miseries. 第29節。私はあらゆる悔いと苦行の究極の受益者であり、すべての惑星と神々の至上主であり、一切の生物の幸福を願う大慈悲者であると、これを知る人は永遠の平安に達する。Om Aganatamimandasha Gananjana Savakaya Chakshum Miritam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimakti Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvishesha Sunyavadi Pastatya Deshitarne Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vachakalpatarubhyascha Kripa Sindhubheva Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. May peace prevail on earth. 世界に平和が訪れますように。May peace be in our homes and in our nations. 国家と私たちの家庭に平和が訪れますように。And may our divine missions be fulfilled. 私たちの使命が満たされますように。We ask all of our guardian gurus すべての、保護してくださるグルにお願いします。to please protect us and enlighten us. 私たちを守り、悟りを与えてください。And we thank you for all that you do for us. そして私たちにしてくださったことに感謝いたします。You're constantly smiling upon us いつも私たちに微笑みかけてくださっています。and filling us with light 私たちを光で満たし、and guidance. 指導してくださいます。ありがとうございます。So as we were reading these verses from Bhagavad Gita, バガバドギータの説を読みましたけれども、does any one of them stick out in your mind? この中で心に残った説はありますか？ We called on Jayashri last time, so we'll wait and see if there's someone else. Any particular verse stand out in your mind? This one that Vidya Vinaya something that the transcendentalist, the advanced person sees equally and then it goes so far as a dog and dog eater and a Brahmana. That's five Sampane Brahmane. Oh, the humble sages. The humble sage, yeah, that's By virtue of true knowledge, sees with equal vision a learned and gentle Brahmana, a cow, an elephant, a dog, and a dog-eater outcast. So, what is it about this verse that... I'm sorry, it's text 18. 18節ですね。
Rasarnava Prabhu. He's very attracted to this verse, text 18. Can you read it? はい、18節、真理を学んだ聖者は、誠に謙遜の美徳を備えている。ブラフマナも牛も象も犬も犬食い、先民ですね、も彼を差別なく平等に見ている。この説にとても惹かれるとおっしゃっています。So, what is it about this verse that is attractive to you? この説のどこがいいんですか？ Because the chapter speaks about transcendence and describe what is transcendence. Specifically, this. If you take this option in your life, this is transcendence, and this is something we can face immediately because we can see immediately. Oh, I don't see everyone equally. Everyone. I don't like this guy. I like this guy. I don't like her. So that's like, oh, proof check. We're not transcendent. And then where to work is very. Just say, oh, I have to feel equal about everyone. So I have a. Just right here. It's kind of a practical way to do transcendence. And the first verse I memorized from the Gita. Really? So, yeah. This is the first verse you memorized from the Gita. プラマさんが一番最初にね、暗唱した説だそうで、バイバルギータの説だそうです。で、彼が言ってるのは、彼が言ってるのは、この説を読むとね、その自分の今の状態がよくわかると。で、自分が他の人を見たときにね、私はそういうふうに他の人を平等に見ることができないと。それで自分にそれを反映させていくことができる。だからこの説を選びましたと言ってます。So this chapter describes transcendence, defines it. で、この説はその超越性ということについて書かれている説ですね。And this verse is a practical example of someone who's in a transcendental consciousness. で、そういう超越的な意識を持った人、その人の特徴が書かれています。So I'm just repeating what I heard from you, それはbut in my own words. 彼が言ったことをそのサチャデーバが今ちょっと言い直してるんですけどね。And conversely, if we understand what is transcendence, then we automatically also can see what is not transcendence. だからその超越性というものが何かということが分かれば、超越性でないものを一体何かということもおのずから分かってくる。So we know where we have work to do. で、どこで自分がどこまでね、その進展してきたかということも分かる。どんな働きをしていかなきゃいけないか、どんな修練をしていかなきゃいけないかということもこの説によって分かる。Which is, that's the purpose of the human being, right? で、それは人間としての目標ですよね。We can improve ourselves. 自分を向上させなきゃいけない。The animals really can't. 動物はそういうことはできない。Even the demigods can't. 関心たちもそれができない。Only the human being can transform him or herself. で、人間だけがその自分をね、改革することができるんですね。So we can transmute anger, into forgiveness. で、怒りをその許すということに変えることができる。We can transmute suffering into compassion. で、苦しみを同情に変えていくこともできる。Within ourselves. これは自分の心の中でですね。That's pretty amazing. 非常に素晴らしいことです。Why can the human being do that? 人間はなぜそのようなことができるんでしょうか？ Because we have the gift of self-awareness. それは自分というものを自覚できる、そういう贈り物が私たちにはあるからです。Or as Prabhupada he describes in the first verse of Ishopanishad. で、プラブパトはそのシュリ・イショパニシャドの最初の章のところでこのように説明しています。That the human being, the body, mind, it's a machine, right? で、人間というもの、その人間の体、マインド、肉体というのは機械のようなものですよね。That's the human part. それが人間の部分なんですね。But being is the consciousness part, the soul. で、だからヒューマンとビーイングっていう The soul, the consciousness. ビーイングっていうのはその魂、意識のことですね。ヒューマンビーイングって英語で言うんですけど。We're not human doings. 私たちはヒューマンドゥーイングではない。We're human beings. ヒューマンビーイング
だから人として意識するものであって、人として何かをするものではないということですね。So when we're in the material consciousness, で、自分がその物質的な意識の中にいれば、when we're not in そし transcendence, てその超越的な意識を持っていなければ、in other words, when we don't know who or what we are, ということはどういうことかというと、自分の本性がわからない、そう時ですね。we value ourselves で、自分の価値というものを and we value others 認め、そして他の人の価値を認めるのに、based on what they're doing. 自分がやってること、あるいは相手の人がやってることを元にして判断してしまいますね。And we learn that as little children, right? それも子供の時からずっと学んできたことです。What do you want to be when you grow up? 大きくなったら何になりたいの？ We say be, but really it's do. でも何になりたいのとは聞きますけれども、本当は何をしたいのということですよね、その質問 Oh, I は。 want to be a fireman. で、私はその消防士になりたい。 But actually, you're just a being doing the fireman. でもあなたはその消防士としての仕事をしているその意識だ、その人だと。 Or I want to be a doctor 私は医者になりたい、 or an engineer エンジニアになりたい、 or a lawyer. 弁護士になりたい。 Nobody grows up and says, I want to be a bus driver. 誰もそのバスの運転手になりたいって言って大きくなりませんよね。 Because no one values that. っていうのは誰もそのバスの運転手の価値をね、あまり認めてないから。 When I grow up, I want to clean the toilets at Tokyo Station. 大きくなったら東京駅のね、トイレを掃除したいとかとは言いませんよね。 So we value ourselves, we learn to value ourselves and we judge others based on what they do. で、自分の価値を認めるのに、そして他の人のその価値を認めるのに、一体何をしているかということで、それを基本にしてジャッジしてしまうんですね、判断してしまうんですね。 And even that is very relative. それも非常に相対的なことです。 When I was growing up, 私がその小さい時には I wanted to be a cowboy. カウボーイになりたかった。 But I thought I was a Native American. でも私はそのアメリカインディアンだと思ってたんですね。 Yeah, I always thought of myself like that till I was about 6, 7 years old. 6、7歳になるぐらいまでね、自分はずっとそのアメリカインディアンだと思ってた。 And I thought, on TV, the cowboys always beat the Indians, right? So, oh, I think I'll be a cowboy. テレビで見るとね、そのカウボーイはいつもそのインディアンをやっつけてますよね。だからじゃあカウボーイになった方がいいかなというふうに思うようになったんですね。 But I never thought of working for the fire department. でも自分はね、決してその消防士になると思ってなかった。 That's what I ended up doing. まあそれが仕事としてやることになったんですけれども。 But, after 9/11 in America, で、アメリカでその9/11があった後に、 the firefighters were glorified so much でその消防署の人たちはものすごく称えられたんですね。 that became a symbol of something really good, something valuable. その消防署でいる、消防員でいるということがね、ものすごいなんか価値がある、ものすごい素晴らしいことだと思われるようになったんですね。 So in America, and I think it's only in America, every October 31st is Halloween. で、アメリカではその10月30日にそのハロウィンがあります。 And all of the children dress up into costumes. で、子供たちがね、そのコスチュームを着て歩きます。 And oftentimes, the costumes have some meaning for the child, like what they want to be when で、 they 大体 grow そ up. の衣装を着るときにはね、大体子供が大きくなったら何になりたいかっていうようなその衣装を着るんですね。 So you see a lot of kids, a lot of male boys, they're dressed up like firemen. だから今男の子はね、その消防士の格好をしてそのハロウィンをやる子供がたくさんいましたね。 But when I was a kid, we never did that. でも私が小さい時は誰もそんなもの着なかった。 I wanted to be a pirate. パイロット、海賊になりたかったりね。My point is,
私が言いたいことは、is that when we look at ourselves, when we look at others, で自分を見たとき、相手を見たときに、we don't see the being. でその人の本性というものを見ない。We don't see the consciousness. その人の意識というものを見ていない。We see the external doing. その人がその外面的にどんなことをしているかということしか見えてない。We don't value each other for what we are. でお互いのありのままのお互いの価値を認めていない。What we are in truth. でそれは私たちが私たちの真実を見てないということですね。We don't value ourselves for what we are. で自分がありのままの自分、その進化をも認めていない。Because we hardly experience it. というのはそれを体験することがまずあまりないからですね。We don't feel our life in the moment. でこの今の瞬間に生きている自分というもの、それを感じることがない。We think about our life そのことを考えてはいますけれども、and our life situation. そしてその自分が生きているその状況というものを考えてはいるんだけれども、So we're always in the past or the future. でそれを考えたときには常に過去のこと、未来のことを考えてしまいます。We don't see the divine life that's always here, always now. でいつもここにあるその神聖な命というものを見ることができません。So someone in the divine consciousness, しかし、その神聖な意識を持った人というのは、he sees the value in everyone because he sees the being. すべての人の中にその人の価値を見出してくれます。それはその人の意識、その人の本性というものを見ることができるからです。He sees the same being in the human, in the bird, in the animal, in the tree. そして同じようなその意識を動物にも鳥にも木などにも見ることができます。How can he see that? それをどうやってそういうふうに見ることができるんでしょうか。Because he sees it in himself. それを自分の中にそれを見ることができるからです。So when we see who we are, 自分が一体何者かということが分かれば、then we automatically can see who お everybody の else ずか is. ら他の人がどういうものかということも分かるはずです。 And we see the value. そしてその進化も分かるはずです。 And so that being, that divine light is unlimitedly valuable. でその神聖な光というその意識はもう無限に価値のあるものです。 And it's the same in the dog, in the dog eater. 犬を食べる人でも同じそういうものを持ってるんですね。 So when we see it within ourselves, we can see it within others. だから自分の中にそういうものが見れれば他の人の中、他の生命体の中にもそういうものが見れるはずです。 But if we don't see it in ourselves, でも自分の中に見ることができなければ then we can't see it in others. 他の人の中にも見えない。 And we're constantly comparing ourselves to others. そしていつも自分と他のものと比較してしまう。 This is actually living in a state of fear. それはその恐れの状態の中に生きているということになりますね。 When we imagine that we're better than somebody else, で、自分は他の人よりももっと素晴らしいと。 just very temporarily we feel slightly confident. で、本当に一時的にほんのちょっとだけね、ちょっと自信を持ちます。そういうふうに思ったらね。 If we make a slight mistake, 小さな間違いを犯してしまえば、 or we see someone who's more smarter than we 誰 are, かが自分よりも頭のいい人をね、相手の人が頭がいいと、そういう人に会ったら、 or taller. あるいは自分よりも背が高くてかっこいいとか、 I found out in China, actually. It's a big deal. 中国ではね、それは大きなことなんですね。 Yeah. Even for women. で女性でもそうです。 There's very much judgment on your height, you know, その what your value is. 背の高さによってね、その人がどんなに素晴らしい人かっていうことをね、みんなジャッジする。中国ではそれ割とやるそうです。 And so we're, or, somebody's famous or あるいは someone's 有 a 名な position 人 of とか、 power, 力のある人とか、 and we can't really compete, でそういう人とはもう競争できないと。 then we feel inferior. そうすると自分はそれよりももっと劣ってるっていうふうに感じたんですね。 This is life in the mind. でそれがマインドの中にある人生です。 There's actually no rest, でそこには休まる心というものはありません。 no peace, でピースもありません。 no satisfaction. 満足もありません。 Or if there is, it's very short-lived. でそこに満足が
ちょっと出てきたとしても、それはほんのちょっとの間しか出てきませんね。But when we live in the truth of life, でも、その命の真実に生きていれば、which reveals the self, でそれは本当に自分というものを表してくれます。or as I like to say, the present reveals our presence. その自分は今の瞬間、自分をここに置くということは、本当の私の存在を教えてくれるわけですね。So when we begin to experience the truth of our life, そしてその命の真実を体験し始め、then we relax. そしたらリラックスできる。We see, actually, I'm okay. 私はもう大丈夫だ。 And so is everybody else. みんなも OK だ。And everything else is just a passing illusion. でいろんなことが起きてるけど、それはね、その現象の中で起こっていることで出てきては消えするものだと。Right? They say the higher you go, the further you fall. 自分が高いところに行けば行くほどね、その落ちる距離もこう長くなるわけですよね。But if you're awake in the truth of life, you're not going up, you're not going down. でもその命の真実というものに目覚めていれば、その高いところに行くこともないし、低いところに落ちる必要もありません。Everything external is arising and passing その away. 外面的なことっていうのは、その出てきたり消えたりするものです。And we live in the truth. しかし私たちは真実の中に生きている。So let's read the purport. じゃあそこの解説を読んでみましょう。I'll read the verse again. もう一回説読みますね。Vidya Vinaya Sampane Brahmane Gavihastini Sunichaiva Swapakecha Pandita Samadarshinaha. The humble sage, by virtue of true knowledge, sees with equal vision a learned and gentle Brahman, a cow, an elephant, a dog, and a dog-eater outcast. 第18節、真理を学んだ聖者は、誠に献身の美徳を備えている。ブラマナも牛も象も犬も牛食いも、彼は差別なく平等に見ている。おやすみなさい。ありがとうございます。Purport. 解説。A Krishna conscious person does not make any distinction between species or castes. Oh my God. クリシュナ意識の人は種族や階級によって生物を差別しない。Well, I guess I'm not a Krishna conscious person. The Brahmana and the outcast may be different from the social point of view, or a dog, a cow, and an elephant may be different from the point of view of species, but these differences of body are meaningless from the point of view of a learned transcendentalist. ブラマナと先民とは社会的見地からは区別されているし、また犬や牛や象などは生物の種族的見地からは相違がある。しかし真理を学んだ超越主義者の見地からすれば、肉体的な違いは意味がない。なぜなら超越主義者はそれぞれの生物と至上主との関係をよく知っているから。This is due to their relationship to the Supreme, for the Supreme Lord, by his plenary portion as Paramatma, is present in everyone's heart. なぜなら至上主義者はそれぞれの生物と至上主との関係をよく知っているから。至上主はご自身を完全な形に分身させて、パラマトマとしてどの生物のハートにも住んでおられる。Such an understanding of the Supreme is real knowledge. これが本当の知識である。As far as the bodies are concerned, in different castes or different species of life, the Lord is equally kind to everyone. 肉体はそれ。I didn't finish the sentence yet. You didn't. As far as the bodies are concerned in different castes or different species of life, the Lord is equally kind to everyone because he treats every living being as a friend and yet maintains himself as Paramatma, regardless of the circumstances of the living entity. No, these sentences. They break it up? Yeah. 肉体はそれぞれ異なった階級や種族に属していても、主は誰に対しても平等に親切である。主はあらゆる生物を友として扱ってくださる。そればかりか、生物がどんな環境のもとにあろうと一切お構いなく、
パラマータマとしてその生物の体内に宿っておられる。The Lord as Paramatma is present both in the outcast and the Brahmana. Although the body of a Brahmana and that of an outcast are not the same. パラマータマとしての主は、先民の中にもブラマナの中にも住んでおられる。肉体はそれぞれ違う。The bodies are material productions of different modes of material nature, but the soul and the supersoul within the body are of the same spiritual quality. 肉体はそれぞれ自然界の異形の具な性質によって作られた物質的産物だが、体内に住む個々の魂とスーパーソウルは同じ精神的質を持つ。Similarly, in the quality of the soul and the supersoul, however, does not make them equal in quantity, for the individual soul is present only in that particular body, whereas the Paramatma is present in each and every body. 魂とスーパーソウルは質的には同じだけれど、魂とスーパーソウルは同じ精神的質を持つ。ちょっと待って。魂とスーパーソウルは質的には同じだけれど、量的に違う。A Krishna conscious person has full knowledge of this, and therefore he is truly learned and has equal vision. This is ちょっと very different. This is ちょっと待ってね。魂は A という個体にだけ存在するが、スーパーソウルは ABC すべての個体の中にある。クリシュナ意識の人はこのことを十分に学び知っているので、平等感を持っているのである。This is one reason we're retranslating the Bhagavad Gita. こんなこと書いてないと思います。The similar characteristics of the soul and the supersoul are that they are both conscious, eternal, and blissful. 魂とスーパーソウルは両方とも歓喜に満ちた永遠の意識である点では同じだけれども、魂はその個体にだけ限られた意識なのであり、スーパーソウルは全生物に共通の意識なのである。But the difference is that the individual soul is conscious within the limited jurisdiction of the body, whereas the supersoul is conscious in all bodies. You already read that? Yeah. The supersoul is present in all bodies without distinction. スーパーソウルはすべての生物体に偏在する意識なのである。All glories to Bhagavad Gita, all glories to Srila Prabhupada. Now we're having the... Oops, did I miss? Yes, camera is there. Does that look good? Can you tell? Oh, that's why we couldn't see. So we have to bring this up a little bit more, huh? We can put there. Okay. How's that look? Can put there. Does it look okay now? Okay. Hi, Hare Krishna. Let's see. What should we sing here? ご心臓が来ましたので、クラスはここで終わります。Oh, here's one. Hare Krishna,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  Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna,
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama,
Jai Gaur Premananda Hare Hare Bol. Shri Radha Govinda Ki Jai. Lord Jagannath Baladev Subhadra Ki Jai. Lord Nrsimhadev Ki Jai. Oh Yasumi Nasai.